Bore da, a croeso cynnes iawn i'r dathliad yma o'r Pasg. Dwi'n falch iawn chi'n gallu ymuno gyda ni heddiw. Falle bod o'n Pasg gwahanol iawn i'r un da ni wedi bod yn dathlu yn ddiweddar, ond cofiwch da chi ddim ar ben eich hun. Ar draws y byd mae yna Cristnogion yn paratoi i ddathlu atgyfodiad Iesu Grist. A da ni yn uno gyda nhw mewn ysbryd wrth i ni ddathlu yma heddiw bore yma. Croeso i'r shed gweddi yma yn Tyn yr Ardd yn Edan. Mae o'n fraint i fod yma gyda chi. Da ni wedi cyrraedd diwadd y taith o'r diwadd. Mae o'n grawys hir yn dydi, ond dyma ni, da ni wedi cyrraedd y diwadd. Falle da chi'n teimlo bod chi'n dal yn dioddar rhyw fath o anialwch, bod y grawys yn parhau. Ond gobeithio, trwy'r gwasanaeth yma, chi'n cael rhyw fath o lygedyn o oleuni ac yn gallu rhannu yn yr atgyfodiad. Gadewch i ni jyst istewi am chydig i paratoi ein hunain am air yr arglwydd ac i addoli a weddio. Dwi am ddefnyddio'r taflen yma mae'r esgobaeth wedi paratoi, a wedyn os gennych chi gopi o hwn neu ar y we, gewch chi ymuno gyda fi. A da ni'n galw yn gyntaf ar y Crist atgyfodedig. Rydw yn galw ar yr ysbryd glân a fydd yn siarad gyda ni ac yn gwrando arnom ni wrth i ni addoli, darllen a gweddio. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r ysbryd glân. Amen. Crist ddoe a heddiw a dechrau a'r diwedd, alffa ac omega. Ef bia bob amser a phob oes. Iddo ef y borgygoniant a'r gallu, o oes i oes ac am byth bythoedd. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir, alleluia. Cyn i ni symud ymlaen i rando ar air Duw, rhaid ni gyntaf a gwneud ein gweithred o edifeirwch. Drwy gydnabod ein pechodau a'n hangen am fyddiant, rydym yn gofyn i Dduw gymryd y cam cyntaf yn y cyfarfod hwn. Trigyrha wrthym o Dduw, rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd, a dyro i ni dy iachadwriaeth. Bydde di Dduw ein tad faddau i ni a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a roddi ni ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Daw'r darlleniadau heddiw o lythyr at y Colosiaid a'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Y lythyr at y Colosiaid, y trydydd pennod, a'r 4 adnod gyntaf. Grandewch. Felly, os cyfodwyd chwi gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddaear. Oherwydd buwch farw, ac mae eich bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niw. Pan amlygu'r Crist, eich bywyd chwi, yna fe gewch chwythau eich amlygu gyda gef mewn gogoniant. Grandewch ar yr hyn mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiadau Iesu Grist oddi wrth y meirw. Grandewch yr Efengyl Sanctaidd yn ôl Sant Ioan. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, yn fore, tra oedd hi'n eto'n dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi ei dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly nes dod at Simon Peter a'r disgybl arall, yr un roedd Iesu'n ei garu, ac meddai wrthynt, y maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddom lle maent wedi ei roi i orwedd. Yna cychwynodd Peter a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Yr oedd y ddau'n cydredeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Peter,
a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych, a gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, ond ni daeth i mewn. Yna daeth Simon Peter ar ei ôl, a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod ym ei ben ef. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llieiniau, ond ar wahân, wedi ei blygu'n ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd, ynta i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythur, bod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adref. Ond roedd Mair yn dal i sefyll y tu allan i'r bedd yn wylo. Wrth iddi wylo felly, plygodd i edrych i mewn i'r bedd, a gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Ac medda'r rhain wrthi, wraig, pam yr wyt ti'n wylo? Atebodd hwy, y maent wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, ac ni wn i lle maent wedi roi i orwedd. Wedi ddweud hyn, troes yn ei hôl a gwelodd Iesu'n sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, medda Iesu wrthi, pam yr wyt ti'n wylo? Pwy yr wyt ti'n ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dwedodd hithau wrtho, os mae ti, syr, a'i cymerodd ef, dywed wrthyf lle rhoddais ef i orwedd, ac fe cymera fi ef i'm gofal. Meddai Iesu wrthi, Mair. Troes hithau ac meddai wrtho yn iaith yr Iddewon, Rabwni, hynny yw athro. Meddai Iesu wrthi, paid â glynu wrthyf, oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr, a dywed wrthynt, rwyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi, fy niw i a'ch diw chwi. Ac aeth Mair Magdalen i gyhoeddi'r newydd i'r ddisgyblion. Rwyf wedi gweld yr arglwydd, meddai, ac eglurodd ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Grandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Gadewch i ni felly feddwl chydig amdan y geiriau rhyfeddol hyn da ni wedi clywed, ac wedi bod yn clywed ers blynyddoedd, ond erioed ar yr amgylchiadau yma. Dwi'n siŵr wrth chi weld yn iawn tu ôl iddi, ond mae gennau lun anfarth y fama, llun creigiau uwchben blaen y ffestinio gyda nhw, ac mae yna ogof yna, ogof wag. Ac i rioed i fi, mae di edrych i fi fatha'r ogof wag ar diwrnod yr atgyfodiad. A mae'n atgoffa fi o'r gwacter oedd yna oherwydd nid oedd yr Iesu yna mwyach. Mae geiriau'r Mair wrth yr angylion ac wrth yr disgyblion, dydw i ddim yn gwybod lle mae o, yn taro fi i'r byw, a falle bod nhw'n taro chi yr un peth. Reit aml yn ein bywydau, ac falle yn enwedig ar yr adeg yma, da ni ddim yn gwybod lle mae yr Iesu. Da ni ddim yn gwybod lle mae o wedi ei orwedd, ac da ni eisiau cymryd o at ein hunain i'n gofal ni. Roedd Mair wedi gofalu amdano'r Iesu tra oedd o'n fyw, ac rwan roedd hi eisiau gofalu amdano tra oedd o wedi marw. Y fath gariad rhyfeddol. Ac wrth glywed y newyddion ar hyn o bryd o teuluoedd yn methu bod gyda'i anwyliaid tra maen nhw yn yr ysbyty, yn sal neu hyd yn oed yn marw, mae'r geiriau yna eto yn dod yn fyw. Da ni ddim yn gwybod lle maen nhw wedi cael ei orwedd. Da ni eisiau gofalu amdanyn nhw, a feda ni ddim. Mae yna poen aruthrol ar draws y byd ar hyn o bryd. Ac mae neges y Pasg falle yn teimlo braidd yn afreal. Dydy o ddim yn swnio fel rhywbeth da ni'n gallu ei ddathlu ar hyn o bryd. Ar hyd yr wythnos fawr hon, da ni wedi clywed sawl cwestiwn gan bobl wahanol.
Ar sul y bloda, clywson ni'r dyrfa yn gofyn pwy yw hwn. Wedyn clywson ni rywun oedd o wlad y Groegwyr yn deud, ga i weld yr Iesu. A hefyd Mair yn deud, dwi'm yn gwybod lle mae o. Ble mae o? Cwestiynau da ni gyd yn gorfod atab yn ein ffordd ein hunain ar hyn o bryd. Pwy yw hwn sydd yn mynnu ein ffydd? Pwy yw hwn sydd yn gorwedd mewn bedd ac wedyn yn diflannu? Gawn ni weld o. Ble mae o? Mae gen i lun wahanol iawn rwan i ddangos i chi. Gan artist gwahanol. Y ferch fach 8 oed a dynodd y llun yma. A dwi'n meddwl bod yna rhywbeth reit dwys yn hwn. Dwi'n siŵr chi weld. Mae'r Iesu yn y bedd, ond mae eto wedi atgyfodi ar yr un pryd. Ac bod hi mor ifanc, mae hi wedi cydio yn y syniad yna, dwi'n meddwl. Tra mae'r Iesu yn y bedd, mae o efo ni, tra da ni yn marw i'r byd yma, i'r traddodiad neu i'r arfer da ni wedi bod yn byw gyda hi. Mae pethau yn mynd i'r gorffennol, mae pethau yn mynd heibio, a da ni'n gorfod marw i rhywbeth yn ein hunain, wrth i ni addasu i'r byd newydd. Ond ar yr un pryd, mae'r Iesu yn fyw, wedi atgyfodi. Os da chi dal yn teimlo bod dioddefaint dydd Gwener y Groglith yn parhau, mae o gyda ni. Os da chi'n teimlo chi'n dal ar y ddu Sadwrn hir yna yn disgwyl ac aros ac alaru, mae o yna gyda ni yn y tywyllwch. Ac os da chi wedi dod trwyddi i'r sul yma, yr atgyfodiad, mae o yna yn ein colonnau ni hefyd. Dyna be ydy'r gwirionedd. Pan oedd Pilate gofyn, beth yw gwirionedd? Doedd e ddim yn gwybod yn iawn be oedd o'n ei ofyn. Ond mae hwnna eto yn cwestiwn da ni yn gorfod ei atab. Beth yw'r gwirionedd? A'r gwirionedd, mae o yn y bedd wag, a mae o hefyd yn y llun yma. Mae'r Iesu yn marw gyda ni, a mae o'n denu ni ymlaen i fywyd newydd. Os da ni'n gofyn ble mae'r Iesu rwan, mae sawl un ohonon ni wedi profi presenoldeb Crist, falla mewn ysbyty yn wylo'r nyrsys sydd yn gofalu amdano ni. Felly yn Caredigrwydd, yr gwiryddolwyr sydd yn dod â siopa i ni, neu codi prescriptions o'r doctor i ni, neu yn ein gofalwyr sydd yn gwarchod ein henoed yn bregus. Falla yn y bobl yn y siop lawr y lôn sydd yn cludo y negas i ni, neu bobl sydd da ni'n nabod. Mae Crist ym mhob man, yr atgyfodiad ym mhob man, bywyd newydd ym mhob man. A gobeithiaf, fe bod chi, os da chi yng nghanol y bedd, neu yng nghanol y gylaru, neu yng nghanol yr absenoldeb mawr, fe bod chi hefyd yn gallu atab rhyw ddydd cyn bo hir ble mae'r Iesu. Cofiwch chi, ar ôl yr atgyfodiad, ymddangosodd Crist mewn sawl ffordd i'w ffrindiau a'i ddisgyblion dros 40 diwrnod. Ar lan y llyn wrth frecwast, wrth i bobl mynd am dro a siarad, wrth i bobl cuddio mewn ystafell caeedig, mewn ofn, yn methu mynd allan oherwydd ei hofn. Oedd yr Iesu yn ei chanol hi, bob tro. Oedd o yna, yn egluro pethau, yn dod â cysur, yn datguddio ei hun. Pasg hapus i chi gyd. Gadewch i ni rwan droi ato fo mewn gweddi, mewn diolch. Gweddiwn ar y tad. Ar i'r eglwys fod yn un wrth dystio i'r efengil a'i chyhoeddi. Gweddiwn arna ti ein tad dros yr eglwys ar yr amser anodd yma, dros ein esgobion, ein offeiriaid a diaconiaid, a phawb sydd yn gweinyddu mewn ffyrdd gwahanol ar hyn o bryd, ac yn gorfod dysgu ffyrdd newydd o fod yn gorff Crist. O Dduw,
Trigger ha. Am heddwch, a sefydlogrwydd i'r holl bobloedd, a thros arweinwyr y cenhedloedd, iddyn nhw gydweithio mewn cariad tuag at ei bobl a mewn doethineb, i rhyfel a thrais a gormest fod drosodd, ac i bawb dod at ei gilydd i brwydro yn erbyn o wir gelyn. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigger ha. Dros y claf, a'r sawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar ei hanghenion, yn enwedig ein gwasanaeth iechyd. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigger ha. Am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau a'n cyfeillion, a phawb ag arwn, a'r wasgar ond gyda'n gilydd mewn cariad. Gweddiwn dros teuluoedd heddiw yn dathlu gyda'i plant, am bobl yn byw ar ben eu hunain ac yn teimlo yn amddifad, am pobl sydd yn teimlo'n unig, am pobl sydd yn teimlo'n ofnus. Gweddiwn arna ti ein tad i bod gyda hwy, o Dduw, trigger ha. Cyflwynwn ein hunain, a phawb y gweddiwn drostynt, i drigaredd a nodded Duw, gan gofio y miloedd sydd wedi colli bywydau yn y wythnosoedd dwytha. Da trigarog, derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab, ein gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Dwi am ddarllen chydig o Salm 118. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Dyweded Israel yn awr, y mae ei gariad hyd byth. Yr arglwydd yw fy nerth am can, ac yw'r un ym mahachubodd. Cliwch gan gwaredigaeth, ymhebyll y rhai cyfiawn. Y mae deheulawr arglwydd yn gweithredu'n rymus. Y mae deheulawr arglwydd wedi'i chodi. Y mae deheulawr arglwydd yn gweithredu'n rymus. Nid marw, ond byw fyddaf, ac adroddaf am weithredoedd yr arglwydd. Disgyblodd yr arglwydd fi'n llym, ond ni roddodd fi yn wylo marwolaeth. Agorwch byrdd cyfiawnder i mi, do finna i mewn a diolch i'r arglwydd. Dyma borth yr arglwydd, y cyfiawn a ddaw i mewn drwyddo. Diolchaf i ti am fy ngwrando a dod yn waredigaeth i mi. Y maen a wrthododd yr adeiladwyr a ddaeth yn brif gongolfaen. Gwaith yr arglwydd yw hyn, ac y mae'n rhyfeddod yn ein golwg. Dyma'r dydd y gweithredodd yr arglwydd, gorfaleddwn a llawen hawn ynddi. Diolch, a fo i Dduw. A dwedwn gyda'n gilydd, gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd sy'n y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, dyled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeu nina un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gygoniant, yn oes oesoedd. Amen. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Arglwydd, pob bywyd a nerth, gorchfygais hen drefn pechod a marwolaeth drwy atgyfodiad nerthol dy fab, mwyn gwneud pob peth yn newydd ynddo ef. Caniatáu i ni, sy'n farw i bechod, ac yn fyw i ti yn Iesu Grist, deyrnasu gydag ef mewn gogoniant. Bydde iddo gyda thi ar ysbryd glân, glod a moliant, gogoniant a gallu, yn awr ac yn dragwyddol. Amen.
Alleluia, atgyfododd Crist. Atgyfododd yn wir. Alleluia. Bendithiad Dduw ni, cadwa ni rhag drwg, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Rydym ni'n troi yn ôl rwan at ein gweithgareddau bob dydd. Yn cario gyda ni ar hyn rydym ni wedi dderbyn yn ein meddyliau ac yn ein colonnau. I fyw mewn ffordd newydd, i newid, i dderbyn gras ac i fethu, i ddewnhau'r gofod y mae Duw yn dymuno i lenwi, i ddychwelyd pob dydd at ffynhonnell bywyd a chariad. Iesu, gair Duw. Alleluia. Pasg hapus iawn i chi gyd. Duw bydda gyda chi trwy dydd heddiw a hyd byth. Amen.